fɔ di Salon People's Party, Lahai Lawrence Liman, apia na kɔt yɛstade, usay Magistrate Albert Moody nɔ gi am bel ɛn sɛn am go na di Male Correctional Centre on remand. Wi kɔt ripɔta Matthew Kwate bin de de ɛn gi una ripɔt. Di National SLPP Publicity Secretary, Lahai Lawrence Lima, de stand trayal na di Freetown Magistrate Court Nɔmba 1 bifo Magistrate Albert Moody fɔ di fɔs tɛm bikɔs di polis alɛj se i bin go na di Sierra Leone Broadcasting Corporation Mɔnde, Novɛmba 6 dis ia, we sɔm kɔmplenant dɛn, Franklin Rogers, Joseph Kowa ɛn Gerald Sesay, bin de du wan program na SLBC, ɛn dɛn se i bin bit dɛn pipul ya ɛn bin yuz trɛtinin langwej agens dɛn. Semweso di polis alɛj se i bin misbiev na di Sierra Leone Broadcasting Corporation we i bin go de, ivin we di manejmɛnt ɛn wokman dɛn ɔf di SLBC bin dɔn wɔn am se i nɔ fɔ go insay di SLBC. Di akyuz, Lahai Lawrence Lima, bin apia bifo Magistrate Albert Moody Tyusde, Novɛmba 14 dis ia fɔ ansa to di ɔfɛns dɛn insay tu kes fayl dɛn we i gɛt na kɔt, we gɛt fɔ du wit asɔlt, trɛtinin langwej, disorderly behaviour ɛn trɛspas. Na Assistant Superintendent of Police Samuel Kamara de riprizɛnt di Inspector General of Police na kɔt pan dis kes, ɛn na lɔya H.M. Gevao de lid di tim ɔf lɔya dɛn we de riprizɛnt di akyuz, Lawrence Lima, na kɔt pan dis kes. We di akyuz, Lahai Lawrence Lima, bin apia bifo Magistrate Albert Moody fɔ di fɔs tɛm Tyusde, Novɛmba 14 dis ia fɔ ansa to di ɔfɛns dɛn we de insay di tu kes fayl dɛn we i gɛt na kɔt, di majistret bin gi am 250 milyɔn lion bel wit tu shɔti dɛn fɔ in fɔs kes fayl, we dɛn bin dɔn chaj am wit tu kawnts chaj dɛn ɔf asɔlt ɛn trɛtinin langwej. Bɔt Magistrate Albert Moody nɔ bin gi di akyuz, Lahai Lawrence Lima, bel fɔ in sɛkɔn kes fayl, we di polis bin dɔn chaj am wit fayv kawnts chaj dɛn we gɛt fɔ du wit asɔlt, trɛtinin langwej, disorderly behaviour ɛn trɛspas. Ɛn di majistret dɔn sɛn am go ɔn rimand na di Male Correctional Centre fɔ di fɔs tɛm. Magistrate Albert Moody dɔn adjɔn dis kes to Frayde, Novɛmba 17 dis ia. Fɔ di Society for Radio Democracy, Matthew Kwate ripɔt.